No qaab nqaa thooj, mus nqaa lub thooj dua na. Lub thooj nyob tom puas tas peb cug cug cov khoom loo na. Qhov no tuaj tug moom li lawm. Ub no luj thiab, yog tso peb nyuam yaus mus mas tsis has tawm los cov kws tsis paub moov mas tsis has tawm los na. Mus tuaj zav tab luj thiab, tshuav hov dej mas tsum tau tuaj nws mas coob tej li. Tej khu du lịch no mas haj tseem npaug. Mus rau hnub kws noj tsab peb caug no hab mas tuaj neeg mas coob tshaaj li, tsis has li tuaj neeg. Saib, tso mej saib mas coob tej. Ib txus lawm. Khoom loo tom no, hov tes puas tas muab lub thooj dej tso tod tes koj nyob lawm hab. Yog tsis nyob no tes kav liam lauj, tsis yuav hov tas lauj. Tim hauv no, tim hauv no yog ib lub, puab lub hồ sen no, hồ hoa sen no. Tim plawv paag muaj ib lub paag, muaj noog ntaub tej, tshuab tsaab yam noog ntaub tej. Has suam nyob, lub thooj nyob pem ko. Nqa hlo tes tej moog los. Gia đình tab tom tog tom ko na, ntxhais mus yoo zog. Hov tes pem tej no muaj dab tsi, ntxhais pem no saib plag rau. Kuv raug cov puab tog puab tod plag. Saib pem no, pem no tsis tau saib li. Pem no tes koj muaj kiv tawm lawm. Pem no tseem cov tuam hlo li, cuag li tsis muaj kiv tawm ntsaag li. Yog tsis muaj kiv tawm ntsaag mas xaab hlo lawm. Thiab ntxhab kiv tawm ntsaag mus no. Ntse tawm tom no mus. Puab tej no puab li nyam xe lawm. Ua tsi puag ntsaag kawg. Qhov no yog nyob ntsaag Xais Gos na, nyob los hauv Kuam Mus ntag. Ob hnub ho nyob tom no ua si tag, tsis tau moog li. Qhov no niam qhuav moog, coj txiv tsev tuaj neeg tuaj ncig ntsaag no ua si na. Hmo no tuaj txug ntsaag no ob tiv, tuaj hauv lub thaum công viên no chơi, taag sij hawm hlo rau hauv no tsaus ntuj ntshe mus muab tsheb mus tso pem quận 9, tag kis saib ntsuab mus pem Suối Tiên ko mus saib, 18 tầng địa ngục mus saib ntuj teb tsaus no, mus saib daab teb no na tab. Xyov tes koj kaab saib hab puab tas ntshai them no. Puab muaj tej cov saib lus puab thaum ha muaj mob hlo tub tsis kaab saib los no tes yus koj kaab saib hab. Cia tag kis saib rau. Qhov no tab tom maj mus ntsaag ntshe puab cov laug tom ntsaag hab ob nyuag tom ntsaag ntshe mus saib puab koj nyob ntsaag ko lawm. Yaj ntshai twm kub tes zab saib no tab ntshai tsis tau li tes tes zab nyob rau twg lawm. Xwb mas tej noog tej txaj tej tshua yaam tej saib saib tshua hov los tab ntshai tsis tau twm kub saib lawm. Tim tej no, tim no lab, tim no kaw lab no, tim no. Ub, pem ko kaw noog no. Pem no cov noog dawb dawb ko tej tus luj luj cuag li los kuav no. Tuaj neeg nyob tej no coob tes. Ho tes ntxhais puab mus twg tsis paub li lauj. Ho tes kuas tog no tab tes koj tog lawm. Ho tes puab nyob tso tsoom tej twg lawm. Nam puab ne, nam puab. Tau sawv tiag. Qhov no na, zoov kauj duam no tuaj neeg mas coob tag tag li, nplawg nta li no. Hauv no mas cuag lub hav zoov li tab. Yog thảo cầm viên na, vườn thú na, vườn thú quốc gia no na. Tuaj neeg tuaj ncig coob thiab, hnub xu hab mas yuav tuaj neeg ib huam. Ua si hab mas, me saib, laj ncig sau tes ko na, laj os, cuag li pem hav zoov na. Thaum nkaus peb Hmoob mas nyob pem hav zoov mas ntshai xeej lus no mas peb muab tua tu nooj ntag lauj. Es koj pom tus sau tes ko, tim no tseem txiv laj hlo li os. Cov laj hlo tas lawm. Mas coj nyuj ncuj nyiam txhua yam. Mas nyuj ncuj txhua yam li. Mus tes ua zaj mus mas li, xeb kab mus. Mus tes ces mus txam ntxhw ko lawm, mus txam ntxhw ko saib ko tod tawm tom qhov rooj lawm. Mus no, puab nkauj lom zem li. Mus nyam coj nyam li tshuaj yam. Tsuav ntxhw nyob ntawm no lauj. Yog saib ntxhw dua puas tag, saib ntxhw no tag, tsis tau qha me tsis xub. Ntawm no muaj cov ntxhw ntawm no tsis tshuav nqa los tshuav, yog tuab cov kws tsis muaj nqa luj tes tab tsis muaj nqa muaj tuab tus muaj li. Ib tso me saib. Nyob no, ntxhw mas nyob los no ntag lauj ces, nyob ntsav no na. Tej tus ko mus tom ko tab, ib tus tom ko mas muaj nqa voj, cov no tsis muaj nqa los cov no puab muab kaw tam xub. Mus. Noog tim sau tes ko ntau tes no cov noog dawb dawb. Ntshai mus no tawm tom, tawm tom qhov rooj li mas. Tub, pem tej ko twb tsis pum tas los tub saib saib txhua tag pem ko luag los. Sau tes no nquab li. Ua ntxim os, ntxim laj hlo li. Ob pem tim no, tim no yog dab tsi tsis tau saib dua li. Ncig tim no saib, tej tus nyuaj xwb tawm, tej tus nyuaj xwb tawm no na. Nyuj qus no pom, me saib nyuj qus. Tim no yog, tim no yog neeg lauj. Tim no mas yog neeg lauj, tim no. Tim no neeg lauj. Linh dương nyob no tas lawm, cov no cov nyuj qus mas a. Maj tes na. Puab yog lag nyuj qus thiab no los. Ub, hauv lug tua tau ib tug no mas. Kuv vaj mos lwj los. Tsis kawg. Coj mos lwj, mos lwj tswb no ntshua tsis nyeeg yog. Mos lwj luj them mos koj. Mos lwj luj, luj cuav, luj cuav nyuj coj twm txhob suab yog hu koj li. Kauv no ntau them cov phooj ywg. Cov kauv ko peb lag lag pem tej zoov, peb nim tua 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 taug neev os, yog cov nyem no na. Cov tiam no na. Peb tua pem tej zoov mas tawg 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 ob peb phom kawg. Mej saib, nyob no tim hauv tej no. Ntau tes puag puag zoo them li tim no. Ua zoo maiv poob ko huv ka. Tuaj ne, ib tug pluav ib tug li, zoo hlo li, zoo mus kib hlo li hab tim no. Cov kauv no cov kauv peb lag as, yog tej tus luj tej yau os. Koj saib tej tus tim koj luj tim los saib los tej tus koj es cov no yau yau li. Es cov nyuam yau yau ne huam tus tiag hos. Tej cov yau tes luj tsis taus li cov na. Puab ceg ua dlej tim no, puab ceg ua dlej os. Ub no tseem kauv los li.